potrzeba, abyśmy wspominali wielkiego wychowawcę, któremu tylu studentów, a chyba także kolegów, zawdzięcza dojrzałą, ludzką, chrześcijańską i narodową polską postawę. Trzeba, abyśmy wspominali tutaj wielkiego syna ojczyzny, dla którego Polska do ostatniej chwili była prawdziwie wielką rzeczą. Tak powiedział Karol kardynał Wojtyła, metropolita krakowski. Władysław Szafer, botanik, fitogeograf, paleobotanik, wielki obrońca przyrody, społecznik, patriota. Urodził się w Sosnowcu, ale dzieciństwo i młode lata spędził tu na Podkarpaciu. Łęgi nad Wisłoką i Puszcza Sandomierska okolic Mielca to tereny pierwszych wypraw botanicznych. W ciągu 8 lat nauki w gimnazjum w Rzeszowie dalej rozwijał zainteresowania przyrodnicze pod okiem wspaniałego nauczyciela przyrody Wilhelma Friedberga. Wakacyjne wycieczki Szafera stopniowo obejmowały obszar prawie całej Puszczy Sandomierskiej położonej w widłach Wisłoki, Wisły i Sanu. Obszar, choć na pozór monotonny, zdominowany przez sosnę, dostarczał jednak wielu okazów roślin, które młody botanik suszył i układał w zielniki. W swoich wspomnieniach pisał, wędrując samotnie po lasach Puszczy Sandomierskiej, znałem ją dość dobrze, mając 15-18 lat. Gdy 18-letni Szafer udawał się na studia do Wiednia, jechał za granicę już jako zdecydowany botanik. Władysław Szafer był światowej sławy botanikiem, profesorem, rektorem Uniwersytetu Jagiellońskiego, dyrektorem Instytutu Botaniki Polskiej Akademii Nauk, dyrektorem Ogrodu Botanicznego Uniwersytetu Jagiellońskiego w Krakowie, organizatorem ochrony przyrody w Polsce, inicjatorem powstania wielu parków narodowych. Mówił, że prawdziwe poznanie przyrody kraju rodzinnego prowadzi do jego umiłowania, a miłość ziemi ojczystej jest fundamentem patriotyzmu. To słowa profesora doskonale opisują jego postawę życiową. Jako miłośnik przyrody Władysław Szafer zawsze bliski był lasom i leśnikom. Wykładał botanikę w Wyższej Szkole Lasowej we Lwowie. Za swoją aktywną działalność na rzecz Polskiego Towarzystwa Leśnego został wyróżniony godnością członka honorowego. Przez całe życie współpracował z leśnikami, m.in. organizując wyprawy naukowe czy wycieczki botaniczne. 15 kwietnia 2016 roku, w 130. rocznicę urodzin, w hołdzie wielkości profesora Władysława Szafera, odsłonimy tablicę pamiątkową blisko miejsc, gdzie doskonale widać uderzającą osobliwość lasów dawnej Puszczy Sandomierskiej. W bezpośrednim sąsiedztwie środowisk mokrych, śródlesnych bagnisk i torfowisk wyżynnych znajdują się suche wydmy piaszczyste. Obok tablicy posadzony zostanie dąb szypułkowy Szafera. Profesor kochał dęby, a jego współpracownicy nazywali go Quercus Robur, bo był tak postawny, jak wyniosły, rozłożysty dąb, często twardy dla siebie i w walce z przeciwnościami losu, podobnie do drewna tego drzewa. Dziękuję bardzo. Przechodząc do samego profesora Władysława Szafera, chcę przypomnieć jego dwa zdania. Najgroźniejszym wrogiem przyrody jest ludzka głupota i bezmyślność. Nigdy nie złożę broni i nigdy nie odłożę pióra, by ratować polską przyrodę. Nie wiem, czy nie dzisiaj, czy nawet w tych dniach, po 50 latach od jego śmierci, nie trzeba by powtórzyć z wielką mocą te jego słowa. I to Polacy Polakom to czynią. Dlatego módlmy się.
Wszechmogący Boże, który stworzyłeś niebo i ziemię, morze i ląd, przyrodę i kazałeś czynić sobie ziemię poddaną spraw, aby, jak to mówił profesor Szafer, nigdy nasza głupota i bezmyślność, to jest brak używania rozumu, nie były powodem zaniedbań w tej dziedzinie, ale aby Twój rozkaz czynić sobie ziemię poddaną przekształcał się w ratowanie naszej polskiej przyrody. Na znak naszej woli stawiamy tutaj pomnik dla uczczenia 130. rocznicy urodzin profesora i 50. rocznicy jego śmierci oraz posadzimy dąb, który o tym będzie nam przypominał. Przez Chrystusa Pana naszego oddajmy się pod opiekę Matki Najświętszej, pod Twoją obronę uciekamy się. Święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza. Z Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, Synowi swojemu nas oddawaj. Dobrze rosło. Pan pierwszy.